Sekretáriu Estadu Floresta rekoñese menus pesoál guarda floresta difisil atu kontrola atividade ilegál sira ne'ebé akontese iha rai-laran. Sekretáriu Estadu Floresta Fernandino Vieira hatete, guarda floresta sira ne'ebé koloka iha territóriu nasionál ne'ebé limitadu difikulta sira atu kontrola atividade sira ne'ebé kontrabandu hanesan sunu no tesi ai, no mós kasa animál fuik sira. Maske nune'e, governante ne'e enkoraja nafatin entidades hotu atu servisu hamutuk ho ekipa guarda floresta hodi kontrola atividade sira kontrabandu. Ita hatene katak ho númeru Korpu Guarda Florestas ne'ebé maka hanesan limitadu, i dala ruma mós ida-ne'e sai hanesan ameasas boot ida ba ita, i sai hanesan dezafiu ida ba ita, ho ida-ne'e mak hodi sei nafatin ita haree katak atividades ilegais sira, tesi ai, sunu rai, no mós kasa animál fuik, sei akontese iha fatin-fatin balu ne'ebé maka akontese. Maibé ita espera katak neineik ou beibeik ita-nia liuhusi sensibilizasaun komunidade sira, ba komunidade sira, liuhusi sensibilizasaun ne'ebé maka husi Diresaun Jerál Floresta, hamutuk ho ita-nia autoridade lokál sira, ho ita-nia autoridade seguransa, ba ita-nia komunidade, neineik ou beibeik, i ita sei minimiza aktus ilegais sira-ne'e ne'ebé maka hanesan akontese iha munisípiu. Ita iha área floresta, 879 mil hectares área floresta ne'ebé maka hanesan iha. Entaun, ita-nia área ida-ne'e sei luan tebetebes, entaun presiza númeru Korpu Guarda Floresta ne'ebé maka iha. I maibé ida-ne'e hanesan atu aumenta tan Korpu Guarda Floresta ne'e desizaun koletivu ne'ebé maka hanesan husi ministériu iha. I tanba ne'e maka ha'u hanoin ita, ha'u seidauk bele ko'alia bainhira maka bele aumenta tan númeru Korpu Guarda Floresta, maibé ita nafatin planu para oinsá para atu nafatin i aumenta númeru Korpu Guarda Floresta tanba haree husi luan área floresta, entaun númeru ne'ebé maka agora estaka ona, i númeru ne'ebé maka Korpu Guarda Floresta ne'ebé maka hanesan iha ne'e, númeru sei ki'ik liu. Entaun nia labele kobre área floresta ne'ebé maka iha. Ita-nia Korpu Guarda Floresta ne'e hamutuk 286 pessoas ne'ebé maka hanesan iha. Nune'e mós Sekretáriu Estadu Floresta kontinua enkoraja komunidade sira atu labele sunu ai no tesi ai arbiru hodi fó impaktu ba ambiente no mós ba ita ema. Mai ita hotu-hotu hamutuk, hamutuk ho parte governu, iha Sekretáriu Estadu Floresta, iha Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, hamutuk sai hanesan guarda ba ita-nia ai-laran, guarda ba ita-nia floresta, tanba ita-nia floresta i tinan-tinan sempre hetan ameasas husi ita-nia komunidade rasik. Ita hatene katak área floresta ne'ebé maka hanesan ninia totál númeru ne'ebé maka hanesan ohin ha'u temi ona, ida-ne'e ita hakarak asegura nafatin, hodi nune'e iha sustentabilidade ne'ebé maka hanesan iha, hodi nune'e bele fó moris di'ak ba ita-nia povu, fó moris di'ak ba ema hotu-hotu ne'ebé mak moris iha rai ida-ne'e. Tuir Kódigu Penál artigu 217, kona-ba flora no fauna, númeru 1, define ema ne'ebé ho grave prejuízu ba meiu ambiente, tesi, sunu, fokit, rekolla ka halo tráfiku ilegál ho flora nia espésie ne'ebé hetan klasifikasaun hanesan ameasada ka ho perigu atu hotu, ka espésie ne'e nia semente, tanba destrui ka altera gravemente nia habitat naturál, sei hetan pena prizaun to'o tinan 3 ka multa. Ekipa kobertura, GMN.